hang nang ko ka theke la po hello atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHRC pu nang chong hudun amen APHRC amen nang chong hudun atum ha la horijan anathulo ne pilone kedam amasi alatum boro atum ben mes kosari atum ben char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta thek long hur lo apran ke Agustin Kramsa si kai bong ke en papran la ma thala boro pietum Agustin Kramsa pan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boro pie pan ar de dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kachar dep ke la pu sita chok chelo la ke ni tum ning dok de jok ta ning dok de mutela song bong la boro ta ho ka de tom hanta naga ta ho ka de tom handa ni li si long le pi vare pu si ki pu long le ki pi ke la ke long le ke jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke la ke Agustin Kramsa se ke cho jor po lamang itum arju long ur lo ka de weta la si eke market pu pin ni ta ke do ilo la so lamang itum arju long la bang ke ahok he ma la bang ne li pudaming tum te sita la bang ke chethan hur kai kita la pu akoi son bang ke long le jong si neli si ki pi ulotante long le ahem phu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apanda piun e ki jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pi ho hala Autonomous Council Karbiang Long Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta AEM da Omar Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun depin lo da lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu la pen ke Karbiang Long Autonomous Council letum si lake hala non apata vepin pen atum hanseta ka pedolo pata vepin eson alam aku pudang tu nangji laka pedo ke lake council tum se pedolo forest arlota alang litum se pedolo alang litum jong si chini ponde eviction pe pon klem klede lake forest area arlo pen ke la phan ke eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare klede pulatante Forest village would declare to death apike arona thing men declare to death apike lage pedolongi mene kali pedolongi la bangke sita la non kedo bom mange forest village takali pulotan de alang litum eviction nangji lage jo community apan sita melo la pen la son forest area la pen border along le bang evi encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puke nili tum ki puke la sarkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just sem met Bangladesh pen ke wang Bongo senas la pen Bihar senas atum he goi la tunge tribal da kalilo la tunge kaun tribal area ka nang dudon long le la tum han eviction nangji PGR, VGR along le along pen eviction nang ipu si itu pu bom lo la tige non ningkan proxy ningkan erkep ta so selo ni tu ning jehan 2015 ningkan man si ni tu 15 ta selo or kom 14 malom jakka so pen nai tu ning jelo la bang ni le mata ning jelo ketok mata pidun bom lo lage alang itu pe polo eviction sete non la joy kilo la non APHLC NGO tu alang litum hala daksi kedam atheman ne liga chinia tenge along lega cherai kang tum ke
Agustin Kramsa rokong lama si hala dapan si ke plum kang tum chok pu si pu alang li tum pia polo la railway line king ke an bang cherai lap lo tribal ka liye tum si cherai lap lo la kai encroacher sai si lo la tum han plum nang ji pu alang li tum pia pot pu pede alang li tum pia pot hala utor borbel long damra la VGR along lepen la bongo senas tum han plum et nang pu alang li tum pia pot pu pede alang li tum hala keronier damra VGR along lepen la Bihar Senas tum han plung et nang ibu pepot pu pedat alang li tum personnel along le kacho Georgie porgom alang li tum long si dolo te apo chu George le po alang li tum la chu George long le de apo si aningi teacher bonon laga ni li panai bok ya kam ke thanda ka lilo laga misa alang lo laga hok he alang lage kapachu be rata tum han kapachu be lage neli thuge long le thuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bo te nam long lu ke jor ba ngen ke jog hana jor long le lang non am ta khot tia na thu ta jor long le ning hok ta jor long le neli ke akola tum fan do nang gi wang nang gi putan neli le ke pugali aprang si la tum nang do lo gen alang li tum chi gi lo gen de neli tum non tribal unity ke nang gi pu athesi tribal tum an ke dak pe do nang la aprang men ge wang tang tu pu bang la ta nona ko phi wang tu bom nai pule ni tu puali naga tu manta pulo nang tum aprang me si dak do lo po nang tum la ke do long po seta nona phi wang tu et nang gi po bang ni tum kroi krei ko la ke ni tum putip lo la ke alang li tum manta ben alang li tum ta la ta kroi lo la so lam ta do tip da anon si wang bom ji pule ke puali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ka aprang da pulo dagle ningi chot kalia kokrojar ge do ta neli boro tum man pu lage athima boro tum peposi neli pu alang li tum han kang hon posi neli boro tum man wang bom nang nelo pu ko pusol na kang hon atike BTC area arlo boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive boru atu hala da amen si boru len lo boru len da li hala da alang li tum yong si da kar byang long chot kali along ga pre dam tu bom lo polete hala tum hala ga minority che plan tu bom le po ade ki vir po hala tum ta la si non la boru tum da nang e kat ware jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai tum ke thek the pot la lage alang li tum ke thek the hala tum BLT accord la penona phi BTR accord pini ke to ke thek the polo alang li tum ta se ta hala lesson ka pre alang li tum alam lo se ta nona mat ke netum APHLC abinong political party atung ngen netung pulo boro tum tribal tum an ke chelang pen nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pole netung ki pukali la soke aki mi wang not boleh putra aki mi a tribal dak wang not boleh ni tum ki pubalik lagi mungkin dak ke doa na tum ke jongsi bongo sen na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo sen na tum hala tum jongsi dolong pudante itum tribal tum apramen ke do bom tum han donang ne pu pusi ligi pu me po lagi hala bongo sena tum Bihar sena tum ke tribal kaliya na tum ke tribal areas nan dudunong lik la peneli ke pu la ke Karbiang long seta Karbia panchot kali la ke atema tribal area po si ke pu la dak si dolo tio nili le kan nje kali lo yo la dak si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo la ke eta a tribal area la dak bange Karbiang long pulo la ke amen si Karbiang long pulo la hello lake ala te bolong si dolo Karbiang long non ilitum yong si ilitum Karbiatum sensasate bang pharo mulu bang bong ilitum bang thong ke ra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet seta bang pharo mulu bang bong pen bang plikebra proxy bak si do pusi kado eta ningelo non chini lo bang plikebra proxy pulotan te bongo sena Bihar sena tum bang wano non gedo bang pharong bong pen hala tum bang phokkebra ke thom le atlu hala tum si majority jong si ili tum bo tribal tum hanang si ke plung tu pulo dante
Ili tum tribal tum ong imuchat po body. Ili tum flum tu boleh halas so tribal dong ke Bongo sena Bihar sena tum long si chelang dum turang body election hota. Lason ki bitang lo. 1992 ningkan ki bitang lo la Bongo sena tu. Benar organization pu selama ma. Ili tum karbia tum hanan bilong ama. Hala Bongo sena Bihar sena Boro, tribe, Naga, Kadowe, Kuki, Rengma, Kadowe, hada konru. Amat ilitung karbi man bilong. Amat 1992 ningkan pen, ilitung election ke hai anta, hala Bongo sena, Bihar sena tum kape hai kang tung, atum hansi ilitung pe hai bom lo. Hala tung kape hai kang tung, kopi apa dia pe hai kang tung lo. Athema hala tung ke Bongo sena, Bihar sena tum han flung lagi pupe. Karbi man ching hon he, abinong ke. Karbi atum han minority ka pinchong isi halatum claim bom. Lapo si halatum han si election pa pe hai bom ti kilo. Non tayon si itong tribal ke doan atum han flung nangi pulote hala Bongo sena Bihar sena tum non si alang litum jelang nun dupet lepo. Jelang nun dupet lote halatum kape hai kang tum IMLA, IMSC, MP atum si ako hai tu lepo. Halatum hai det lote pilo je plan po. Bihar sena Bongo sena tu bangge flung lela. Hala tum si majority po. Council long ta hala tum si majority po. Athema council long ta nange Bongali Bihari tu manda papi thu dung thulong et lokente. Hala tum majority lo te hala tum resolution en po council long. Karbiang long po amenta terek nanji putukok po. A resolution long ta. Aprang ta kaninye tanglo. ASDC CPIML kacari hut kaningye tanglo. Karbiang long punang ne. Lake Dipu district pusi punangi pukaningye tanglo. Lato vivek po. Anke ko pulo ke plangi ke. Kace plangi bangke Karbiang long po amena ta awe chudet po. Hokalam lo lake. La bangke dojoy ji bangke. Bongo sena Bihar sena tu dojoy ji la salam bangke. Claim back po. La si non itung kacini na iya bangke. Number 1 lo. Nelile la tum hangga pedota kadilo lake. Ako yung si nelita neliba ko na ni pemane tung sila itu tuman wan bare pedo bare council tuman te pipa si doklip lonte. Alang itum si kami claim nang po. Government along le la pen forest along le lake dulong le eviction nang pipa eviction se alang itu. Eviction nang po. La pen hala VGR along le eviction nang po. La pen la railway line king la Bongo sena tum do tip la tum han eviction nang po. Pipo eviction se de. La sini tum pupom lo. Only tribal tum han mon e pipo lo. La ke hang da gali la ke Bongo sena tum a plan la ke. Tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke Assam government si ke claim. Ko pipo si DGP arni si ke wang lo da. La pen la APHLC NGO tu bang, NGO je silam dat pen la tum DGP bang je tom dam pe pot lo kam ke tu. NGO pa asosi ke ron ji, wo asosi ke ron ji, wo kak si ke ron ji. DGP police pe akam la ke tu, lage. Alang li tum kam awele police akam. Alang li tum pa la Assam police atum Assam government si kapin chom toy Bongo sena Bihar sena tum arlo do dun si lake. BD Budi ipidun si alang litum la APHLC ka salam. Lake tribal atum bong pachi chok pa ye thengra. Karbi atum han minority pa pedukok nang papat. Anke hala tribal atum akaprika tribal tum an Bongo sena Bihar sena tum long pachi patum dun et nang papat. Anke election hudlate Bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng man si election pa pe hailong po. Lapen chu 2021 aning kanta Bongo sena Bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP ni ke hai gali det ke non ta lai lo anke ke claim ke BJP tum han si arisim ke en lo Bihar sena Bongo sena tum phan Bongo sena tum la ke Tuliram rong hang tum phan Omor Singh Tiso tum phan son la perhan la MSC ke doan tu MLA MP tum phan anta la Bongo sena Bihar sena tum si arisim ki en alang li tum phan la pen non en APHLC NGO APHLC tu amenda nanga chong hudun la pen nanga chong hudun na tum marlo Christian tu Bible long
Ten Commandments along hukum kep along ta kacong hu ke henupik la ke arnam kroi krik wa ta ke tok du non ge James Hansi ta Bible school ka po ke pasabang apu ke evangelist tulang missionary la pen hala Agustin Kramsa ta ili tung thek long lok a hem long Jesus calls ku si chibitan ge di Jesus calls a mission munit ke la Jesus to ke call lo ne a Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo Jesus Christo to ke hang lo ne bong mo na to ke hang lo ne non ke naga che plan so bang ke an ke non bang ke hala pitor ti su ta hala ta Bible school pen ke pasa bang pubo la pe hala mohon ti su ta Cristiano munit pubo hala ta kong rong pi ke reverend tulang lage reverend kong rong pi lage Reverend lagi missionary muni, Christian missionary latung ke, Christian latung hansi NC, Christian lapen karbi tribal latung hanka pisung ya kamsi la bongosena atum RSS atum BJP atum ke claim lapen Assam government tu ke ar lopensi ke rabdun cetorok lah tu ke aku kitchen nundah latung bidigi pidun dah latung helu lagi la si ilitum inglong aratum an karbiatum inglong aratum an ning dona ning chibi ver nang po nilitum ka ning chi kang tum la po hello non hut tribal atumang bong ka che bohong ka he chok ka sat taklem nang ni ilitum Bihar sena bongo sena tum me je chok ni pule ni tum puali jok pa de chok nang de je theng nang ni sita tribal atumang bong ka he chok ka che bohong akam ke la ka sat taklem nang ni lehe no pick a campus in it pulo. La hen look, need to put on. No, no, to nar you eat and nar you come in.